Vaya, ¿y qué tenemos aquí? ¡Las ovejas! ¡No hay ninguna! ¡Un lobo! ¡Un lobo! ¡Lobo de verdad se las llevó! Pero lo hicimos tan bien. ¿Por qué todo tenía que acabar tan mal? Polar siente el peso de su propia arrogancia. Y es muy pesado. ¡Esperen! ¡Pan! ¡Mira esto! Son huellas de lobo. Y se dirigen hacia allá. Tenemos que ser sigilosos, como los lobos. Au. ¡El ladrón de ovejas! ¿Ah? ¡Las ovejas! Ni siquiera están atadas. Tienen miedo de moverse. Las ovejas escuchan a los lobos, obvio. ¡Ay, ay, la ciática! ¡Ay, ay! Condimento para ovejas. ¡Hay una oveja! ¡No sé qué hacen un par de osos en mi madriguera! Pero cuantos más, mejor. ¿Quieres decir que quieres que te acompañemos para cenar? Ni de chiste, viejo. A ustedes me los comeré de postre. Sí, supuse que esto iba a terminar así. Ay, pero qué grosero eres, amigo. Me sobra mucha cuerda para ustedes debido a que las ovejas hacen lo que les digas y soy muy malo con ellas. ¡No se muevan, ovejas tontas! La clásica respuesta de las ovejas. Muy bien, ositos lindos. Tengo que lavarme las patas antes de cenar. Soy rudo con las ovejas y los gérmenes. Es inútil. Todos seremos comida para lobos. A Polar le gustan los rastrillos ahora. ¡Bien! ¡Ahora vamos a liberar a esas ovejas! ¡Vamos, ovejas! Sus jefes favoritos y adorados vinieron a rescatarlas. ¡Ay! ¡Ovejas, muévanse! ¡El lobo malvado ya regresó! ¡Espera! No tienen miedo del lobo. Tienen miedo de nosotros, los osos. Atención, valiosas empleadas. No sabíamos que las estábamos asustando, pero es hora de que se muevan o seremos comida gourmet de ese lobo. Haremos lo que ustedes quieran, pero muévanse. Polar les promete un ascenso. ¿Qué quieres de nosotros? ¡Por favor! ¿Oh?